dia y televidente, bon bini na un otro transmision di Dutch Caribbean Television, e canal pa Caribe Hulandes. Mi nomber ta Rex Engelhardt, hunto cu mi cameraman Eric Alvarez. Awe nos ta aki na na Kaya Nikiboko Noord, unda ta bay tuma lugar e fundraising mediathon en solidario cu Tuti. Mas cu claro ya ta conoci caba ta kico a sosode y dicon nos ta aki na nan. Esaki ta un suceso cu tabata tin aya na na Sorobon, unda un piscador a perde si boto pa motibu ku el a wòrdu kimá intenshonalmente i esaki ta nifiká ku awe Boneiru kompleto huntu ku e islanan hermana isla Kòrsou, Aruba i esnan den Reino tambe ta bai kolaborá ku tuti pa asina pa wak kuantu montante nos por sera pa e yega bèk na su boto pa asina e por hasi su trabou di piskamentu i trese piská pa tantu nos suidadanonan kamba negoshinan akinan na Boneiru. Mas ku klaru nos ta bai duna bo algun di e informashonnan ku ta bai tin. Nos ta akinanan na Nikiboko Nort i nos tin riba e mesa bo por mira klaramente ku tin e bakinan kaba unda bo por hasi bo donashon. Esakinan tur tabata legalmente hasi pa asina nos por yega na e dia awe di e fundraising mediathon. Nos mester di bo yudansa pa logra e meta. Kada donekashon lo nifiká hopi pa nos yuda yega e meta final. Koperá ku Señor Tuti Emerenciana ku awor aki tambe ta pasando den su momentonan difísil. Dus nos ta akinan pa nos por nos por huntu nos por logra e meta aki. Mas klaro tambe nos por tin e informashonnan pa loke ta trata e parti di kuenta unda bo por hasi bo depósito si bo ke duna un granito. Kada depchi, dòler òf quarter ta yuda. Nos tin MCB Boneiru, e number di kuenta ta kuater unu kuater unu dos unu sero sero, kuater dies kuater unu dos unu sero sero, anto abou bo ta skibi na e referensia Solidario ku Tuti. Cash òf swipe ta ta posibel durante e e mediathon, anto si bo tin mester di mas informashon òf bo tin kualke pregunta ku ku bo ke puntra pa bo por kolaborá, bo por yama na shete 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 ocho tres djes ocho. Esaki ta e number pa bo paña mas informashon, shete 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 ocho tres djes ocho. I si bo ke manda un email ta piskabon at gmail dot com. Piskabon, manera ke ta, at gmail dot com. Aki nan nos por bisa ku nos ta na kaya Nikiboko Nort i nos tin varios di medianan tambe ta kinan presente pa asina nan por yuda i kolaborá pa hiba e mensahe eifonan pa koperá ku e dia di awe djabièrnè ku nos ta bai hasi e fundraising, e mediathon pa señor Tuti Emerenciana ku su boto a keda kima lamentablemente. Den un kombersashon ku nos tabata tin tambe ku señor De La Noy el a splika ku laga nos no abusá i ni hasi chèchi den momento aki pasobra awe por ta abo òf awe ta ami mañan ta abo dus laga nos huntu laga nos huntu ban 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 sostené ban koperá di un òf otro manera. Bo por pasa pafó tambe lo bai tin drive thru kaminda ku nan ta pará riba kaya ku bo por tuma hasi bo depósito lo bai tin diferente sitio na Boneiru tambe ku bo por hasi bo depósito i asina aki for di djawor aki dies or te ku ocho or djanochi òf si dies or djanochi nan lo ta aktivo aki na na kaya Nikiboko Noord tambe rònt Boneiru pa asina abo por hasi bo depósito pa yuda ku kolaborá ku señor Tuti Emerenciana. Nos ta na Nikiboko Noord? Nos ta na Ok. I nos ta na Nikiboko Noord. Awor aki nos ta sali un rato sin for di pantaya. Nos ta ban seka. Nos ta bezig ku algun di e kombersashonnan. Anto nos tin señor Tuti Emerenciano huntu ku nos. Nos ta kombersá hopi den kòrtiku kuné. Nos ta ei bèk, nos ta bai yam'el den kòrtiku kuné. I wak kon ta bai kuné. Señor Tuti, bon dia, bon bini awe na e Mediathon. Konta nos bo promé palabra pa ku e reakshon di awe, e hendenan, e idea aki tambe pa yega kaminda ku bo sa pa bo yega bèk na bo bo produktonan pa bo asina bo hasi bo bida di piskadó bèk. Bon dia, bon dia televidente i radio escuchanan. Ya, nos para awe na un Mediathon. Ya, pidi pueblo ya ku nan por koperá en grandi. Ya ta pa un bon kousa pa nos por yega na un otro boto bek. Ya nos ta puru por yega na un boto igual ku nos ta tin. Ya akinan nos ta awor ki esei ta e situashon. Spera ku pueblo koperá en grandi ku. Pronto nos por yega na un boto bek. Tuti despues ku e suseso sosodé bo haña sosten di hopi hende. Kon kon ta e tòg pa bo mira ku despues di ora ku kosnan pasa tòg bo tin sosten bo sa di Kòrsou, di Aruba, kon esaki tambe a yuda bo? E sosten tabata grandi, hopi grandi mes ke men ku bo por a verwagt ku ya. Tur hende ta sali di tur banda, ya ami ta un hende di tur hende, ke men unda ku mi pasa si mi por yuda mi ta yuda òf kualke manera, anto den e kaso aki mi tin mi tin un hende hopi serka ku a sali ofresé mi ey mi tin un boto pa bo traha kuné òf pero ya mirando e situashon ku a pasa bo no sa ken hende ta anto mi di ya mi ta wanta un rato pa. Pa mi bin ku otro anto mai por voorbeeld ku otro ku por pasa. Pero yudansa bin di tur di tur banda anto ya mi me mi a haña great ku tur hende a sostene di tur banda pero ya aunke di di otro banda por bisa mi a perde un osea di dos boto esaki tabata un boto ku ya Tabata tin tur loke ku mi ta ke kemen mi deseo mane ku mi ta ke. Mi tuti nos ta desea bo tur klase di éksito awe. Nos sa i nos sa ku pueblo di Boneiru ta bai koperá pa bo yega na un boto i nos ta spera ku una bes bo tin e boki aki tur kos ta bou di kòntròl i Sorbon tambe ta bon ekipá pa sòru pa e parti di seguridat. Ya, oke, mi ta spera ku nan lo traha riba e parti ei. Ya. Esei ya, esei ta kina mi kita danki pa e. Tur kos bon, tur kos bon pa tur e Veneciana. Awe tambe nos tin huntu ku nos presidente di Piscabon, señor Delanoy. Señor Delanoy, awe dies ora y meinta nos a ranka sali ku e parti di e Mediathon. Konta nos kon ta bai ku tur kos. Bueno, un felis mainta, felis mainta pa tur bo fiel televidentenan. Si, awe mainta nos a ranka sali, awe nos ta wardando riba nos invitado di honor. Señora Moody pa nos por haci e apertura oficial. Nos ta ferwagt cu Boneiru ta bay coopera en grande pasobra e cos aki ta algo cu a conmove, cu a mishi cu nos tur, cu a tacha nos nos parti di seguridad, nos parti di di humildad cu nos tin como Boneriano. Pues nos ta ferwagt cu Boneiru lo bay lo bay coopera en grande awe pa nos mustra cu nos ta solidario cu e situacion cu tuti, cu nos ta nos ta Demostrá e fraternidat ku nos tin pa ku otro. Mi a kaba di kombersá ku señor Tuti Emerenciana awor aki. Bo ta tende den su stem tòg ku e tin, bo sa manera e duele di loke a pasa. Anto mirando e sosten aki, tòg ta un apoyo pa e sigui ku su soño, pa e sigui ku su meta. Sigur, sigur. Mi ke men, ken ku ta mes? P'esei nos a bisa tambe, nos a pone hopi énfasis, e ta Tuti, pero e por ta Tati, e por ta Popi, e ta Mati, e por ta ken ku ta. Ken ku ta ku un kos asina ki pasa kuné, e ta dal bo, e ta dal bo. Foral ku ta bo forma di biba, bo manera di entrada, pa bo kria bo famia, bo pèrdí di manera aki, e ta duru. Dus mi por maginá mi, en bèrdat, mi ta e ta e ta basta duru mes. Pasobra ami, lo, si ta ami pasa tin kos asina, lo mi sa kon lo mi bira. Awe nos tin e fundraising mas ku klaro, unda ku unda, na number di telefòn ku e nan por akudí pa asina por depositá i tambe yuda Pa nos por logra e meta di awe. Sí. Nos ta wardando riba telbo pa e number telefonnan. Nos mester a tende di nan ayera, no? Ya mi ta ferwagt mi mainta na tene telefon. Ora ku yega asina leu mi ta mi ta meldo bosnan mesora pa bai den aire ku e numbernan. Pero pa awor aki nos tin diferente manera, sí. Bo por bin personal, nos tin buzon ku bo por tira bo sèn den dje. Nos tin e manera di swipe. Bo pasa, bo por pasa ku bo bankomátiko, swipe. I tambe nos tin nos kuenta di banko ku ta 41 41 21 00 di MCB. Bo por stòrte riba e kuenta ei tambe, anto bo ta bota riba dje solidario ku tuti. Nos ta, e sèn ta yega. Nos tin diferente forma asi ku nan por kuminsá koperá kuné. Anto awor aki nos a bai bèk na un tiki den pasado djis pa nos por kòmbersá ku nos televidentenan esnan ku kisas no sa òf ta na altura. Pa ki motibu nos hasi e fundraising aki? Sí, sí, hopi bon pregunta. E fundraising ei ta pasobra djadumingu dos siman pasá, Tuti, emerenciana, doño di un boto, Korker, un trahadó, nos bisa, hopi firme ku ta proveé piská pa bastante hende na Boneiru, restaurant ku hotel, etcetera. Sólido den su negoshi, e ta kumpli ku tur regla, rekisito legal ku tin, pasobra ta un di e kriterionan ku Piskabon ta eksigí di su miembronan, pa nos hasi kos nèchi i duna bon ehèmpel. Pues dos siman pasá djadumingu e ta na kas, e ta bai Sorobon prepará pa e bai buska piská na Aves. Nan ta bis'é, un hende ta bèl a bis'é banda di mèrdia ku tin un boto ta kimá ku e por bai wak ku su boto ta bon. E ta bai pa su sorpresa des desagradabel ta yega haña su boto kimá final, kompleto. Un boto ku el a kumpra mas di 120 mil dòler, el a bota tur su rekisito riba dje, el a pèrdè asina i 160 mil dòler den un tiru. Nos cameraman por kue un shot tambe kinan riba e muraya kaminda bo ta mira e sobrá, e loke ta restu di un boto, un boto sigur. Si bo bai riba nos Facebook página di Dutch Caribbean Television, bo mira e entrevista, bo ta mira kaminda ku e boto ta nobo nobo pará i esaki ta loke ta sobra di dje. I bo por bisa ta hopi di lamentá tipo di susesonan asina aki. E ta hopi tristu, e ta hopi di lamentá. Ami a yam'é un akto di kobardia. Si bo tin problema ku un hende, Bo ta atendé ku e hende. Bo ta bai atendé ku su su forma di biba, su trabou. Pasobra bo ta mishi ku su famia e ora ei tambe. Bo ta mishi ku su kuminda di su yu, pan pa bota na boka di su yu. E e kos ei ta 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 teribel. Bo bo no ta hasié, bo no ta hasié. Bo comprendé? Di parti di Piscabon e mehor deseo i tambe e apoyo pa komunidat boneriano. Sí, mi ta mi ta spera ku esaki ta kosnan ku ta konmové nos komunidat. Esaki ta kosnan ku ta buta e komunidat pensa ku nos ta ruman, nos mester di otro, anto nos no mishi ku pertenensia di otro. Nos tin ku siña respetá, siña biba ku otro. Si nos tin problema ku otro, atendé e problema komo persona. Bo komprendé? Anto esaki ta nifiká e ora ku awor aki nos ta demostrá dor di e fundraising aki, nos ta demostrá ku nos ta solidario ku e situashon. Nos ta keur af, nos ta desaprobá e loke ka pasa aki. Dor di koperá, dor di demostrá ku nos ta duna generosamente, nos ta demostrá ku nos no ta aprobá loke ka pasa aki. Di parti di OLB òf polis, señor Piscabon a tende algu ta kaba tokante e investigashon òf asina? No, no. Nos ta duna polis su espasio. Mi sa bon bon ku e kosnan aki ta tuma tempu. Bo tin ku duna esunnan ke hasi e kos bon i nan si hasié sigur. Nan a bota e team Hopi profesional di recherche riba dje, e hefe di polis tambe ta na altura di tur loke ta bai bini den investigacion. Nos tin confiansa cu e cos aki lo cristalisa. Y husticia ta vence y no lubida no, e husticia mayor ta e Creador. E homber riba la, e ta mira tur cos. Bo por sconde si, pero e ta haña bo. Señor Delanoy, nos ta di parti Dutch Caribbean Television, nos ta desea bos tur clase di exito awe. Nos ta comprende cu dos or lo bai tin un instancia ta trece un check. Kuator lo tin un check, anto shetor ta e momento ku ta sera. Korekto. Si bo tine korektamente dos or nos tin lo ta bon pa tur hende wak of sa. Dos or nos tin Stinapa lo ta duna un hasi un donashon. Esei ta ilustra e parti importante ku Stinapa a bin ta hunga den bida di nos piskadónan. Nan ta koperando en grande, nan ta sostené piskabon, nan ta sostené piskadónan i aki asina ki nan ta demostrá atrobe físikamente, direktamente kon konmoví nan ta ku e situashon aki. Dus dos or nan ta bin, bin hasi un donashon, nos lo ta presente ora di warda nan. Kuator nos tin e piskadónan di Kòrsou ku tambe a bisa ku nan ta solidario, nan konosé Tuti bon personal, nan sa ku Tuti kiko ku nan pidi òf mester òf nan bin Boneiru, Tuti ku su famianan semper ta para kla pa yuda, dus hendenan ke bisa mesora na Kòrsou nan ta nan ta aktivá, nan ta solidario ku ku Tuti. Anto shetor en bèrdat nos ta nos ta sluit af pa nos wak kon e dia a bai. Señor Ernst Lanoy, danki, tur kos bon, éksito awe i mas ku klaro nos tambe lo sigui. Mi ta hopi kontentu, orguyoso ku nos medianan di prensa, Dutch Caribbean TV, ki ora ku nos mester boso ta kubri informashon. Boso ta trese aki dilanti hopi profesional, hopi danki, hopi danki. Sin boso nos tampoco yega. Sin boso nos no tin noticia. Dus danki tur cos bon no, exito awe. Y esey ta señor Ernst Delanoy cu nos a combersa cune tocante di e dia di awe pa loke ta trata e mediathon, e fundraising mediathon solidario cu señor Tuti Jan Hendrik Emerenciana. Mas cu claro awe nos ta wak ken mas ta drenta paden, un bes aki nan ta bay pa e parti oficial asina nos por Ku inisiá e dia ya kaba bo por kuminsá hasi bo depósitonan, bo por hasi bo, bo por pasa i tambe laga algu atras. Di un òf otro manera asina keda solitario ku tuti nos por duna bo algun di e informashonnan ku kaminda bo por depositá bo sèn ku ta MCB Boneiru kuater. Unu, kuater, djes, dos, shen i e referensia bo ta skibi kon solidario ku tuti e por ta esei ta ora bo ta bai hasi online bo por pasa tambe hasi cash òf. Swipe. Nos ta mantene palabranan di Abudi. Mester tei pa nos por yuda otro. Awe pa kon bin ku mi yunan, ok, pa nan tambe mira kon nos mester yuda otro. Pasobra den mun den bida tin biaha, bo sa tin subida tin bahada, pero lo ta bon pa nos por yuda otro. Ora mi a mira e informashon ei i mi ta kòrda ku esei tabata di dos biaha a pasa e e mucha yòn ei ku ta ègt un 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 hard worker. Mi a bisa, bo sa, mi mes ku mi mes mi a pensa, mi bisa, jammer si e meneer aki no tin seguro kiko lo bai pasa ku nele. Kos ku por pasa ku nos tur. Anto ayanan mi a bisa, kiko ta seguro ta? Seguro ta eigenlijk ta un kos ku nos tur ta paga prima, anto ora tin algo e seguro ta paga. Es desir ta un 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 forsa di henter komunidat huntu. P'esei mi a bisa, mi a bin ku e idea ei ku nos por nos mes, ok, activa nos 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 sense of humor pa nos por yuda nos mes, yuda un tiki aki aya pa nos por yega na un fondo ku nos por yuda Tuti ku Nele, pasobra di berdad Tuti merece, ta un hende ku ta traha duro, lastima ku la pasa di dos biaha. Mi ta hopi contento ku e kos ei a bira realidad, mi ta hopi contento ku e kos ei. Mi ta mira awor aki hopi atencion, mi ta mira cu amor m'a yega, ok, anto m'a mi cu mi yunan pa nan mes tambe mira y nos ta bay cuminsa duna e donacion di 5000 dollar for di nos y mi ta spera y mi ta tin un yamada pa hopi otro companianan, hopi hende, hopi instancianan cu berdad por yuda, moda cu nos por yuda otro, ok, y mi sa cu Boneiru no ta bay laga su yu Na kaya, nos ta e pa yuda otro den pertá. E por pasa ku nos. Maginá bo si nos lanta mainta, si ta un taksista e no tin su outo, si ta un negoshante no tin su negoshi, un peskadó no tin su boto. E kos ki a impaktá mi, no? Mi ta, mi no ta hende di muchu aktif riba riba social media, pero di bèrdat mi haña mi un tiki, un tiki, bo sa, bisa no, nos mester hasi algu. Mi ta kontentu ku e e bèrdat inisiativa ei la bira realidat i mi t'ei akinan ku onor. Ok, manera nan a invita mi, pero si nan no a invita mi lo esei lo mester ta riba cuenta ya caba, pero ma bien cu mi yunan awor rica nos haciele, anto mi ta spera nos por yuda otro, nos mi ta spera nos por conta riba ayudo di hopi hende cu nos por yega tog na un na un bedrag suma sera cu nos por yuda tuti cu nele. E mensahe ta tambe mi ta imagina mi cu nos como pueblo tambe ta desaproba e sistema aki di atende cu otro. No por ta asina ku bo tin problema ku hende òf pa motibu di envidia anto ta kima kos propiedat di otro. Bo sa kiko i mi no ke ni akseptá ku nos ta yega asina leu ku nos ta deal ku otro. Mi ta spera, ok, mi ta ègt spera, mi no mi no ke ni pensa ku nos ta yega asina leu. Boneiru e isla bunita, trankil, paraiso, trankilidat, ku nos por yega asina leu. Mi ohalá e lo no ta un. Un trabou di intencionalmente, mi ta spera cu ta un accidente, pero esey ta man di polis y mi ta spera tambe nos por yega na un solucion y nan yega na e berdad wak kico a pasa, pasobra mi no por a kere cu nos por atende cu otro na e manera ey. Esey no ta un manera ser humano por atende cu otro. Y Boneiru nunca tabata conoci pa e estilo di trai tampoco. Pa nada. Corecto. E ta di dos biaha. E ta sospechoso, e ta kos masha straño, pero nos tin fe, ok, na den polis, den e sistema hudisial di Boneiru, ban spera, ban wak ku e kos aki por yega na un na un resultado, pasobra di bèrdat spera ku no ta asina, pero si bèrdat tin un hende ku por hinka den su kabes pa atende ku otro na e manera ei, esei si ta mi no sa unda nos ta yega. Spera ku no ta asina, pero ban wak kiko ta bai pasa. Ok, nos ta pendiente ori pa nos bai ke donashon. Mi kier a yama señor presidente di Piscabon tambe, Tuti tambe te la gran pasa banda. I esei tabata palabranan di señor Amudi, propietario di City Shop i Shangan. Awor aki Boneiru completo por pasa akinan, swipe, duna algu cash pa tuti emerenciana, piscador boneriano por yega bek na su boto. Bueno, un felis mañita, un felis mañita pa tur hende ku ta sigui nos aktualmente. Danki pa bosan presensia, tur hende miembronan di prensa. Un danki pa Boneiru kompleto ku ta sostené e akshon aki. I un danki spesial na señor Amudi ku a tuma e inisiativa, ku a bin ku e idea, e a planta e simia pa awe nos ta pará akinan. Nos ta hopi gradisido na dje pasobra nos ta grawatá nos kabes diferente bia of banda pa sa oke kon nos ta bai aktua ku un situashon asina ki ta algu nobo. Señor Amudi a menshoná, bo tambe a menshoná, e no ta un akto ku nos ta kustumbrá kuné na Boneiru. Nos no mester apsept'é. Si nos ta lag'é bai, nos ta lag'é pasa, e ta. Tin chèns ku e ta bira un kustumber. Anto einan nos nos no ke yega nunka. Pues e ora ei komo Piskabon, anto nos tin un statuto ku nos ta mará na dje, nos tin nos no tin e tipo di yudansa aki, nos no tin fondo asina aki pa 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 nos bisa bo por hasi e e yudansa adekuá pa yuda un piskadó. Pasobra tin un un diferensha hopi grandi ku nos tin ku hasi ta ku señor Emenenciana Tuti ta miembro di direktiva di Piskabon. Esei ta bèrdat. Pero fuera di esei e ta un tata di famia. E tin un famia di kria. E ta doño di un boto, e ta un piskadó, e tin tur su kosnan reglá di su bida ku ta separá for di e e echo ku e ta miembro di direktiva di Piskabon. Pues komo hende el a wòrdu perhudiká, komo tata di famia. Su yu, su pan di kada dia, awor aki e no tin e, pasobra e no tin forma di entrada, el a pèrdè su boto. Anto einan a buta ku nos a bisa di Piskabon tur loke ku nos por hasi pa yuda e. Pero si tabata un otro un piskadó, ku mil amor nos ta yuda kua ku ta. Pasobra e kos aki ta algu ku ta inapseptabel, ken ku ta. Anto esei nos ta hopi kla den dje. Anto ben momentu ku nos a haña e informashon via Facebook riba un un notisia di bo mes, Aimet, anto ku señor Amudi a a a komentá riba dje, nos di a te kos aki, esaki ta e kos. Awor nos a keda pendiente pa wak kon Boneiru kompleto ta reakshoná. Einan nos a haña reakshonnan positivo riba e kòment di di señor Amudi. Anto kos bon bo tin ku aplaudí, bo tin ku apresiá, bo tin ku bras'é. Anto p'esei awe nos tin e mediaton. P'esei awe nos ta pará akinan, nos ta kue kos aki en grande, nos tin Tuti huntu ku nos akinan, señor Amudi ku su famia ta bai hasi su donashon, nos ta hasié ofisialmente, nos ta duna señor Amudi e antenshon, e honor, e krédito ku aki nos ta pará pa e intencion cu e a trece cu el a opta pa bin cune pa nos por haci algo pa Tuti. Y cua granito, kico cu tur hende por contribui cune ta hopi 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 bon bini cerca nos awe mainta. Nos ta keda te cu shetor awe tardi, tur hende ta bon bini. Nos tin machine di swipe, nos tin bo por paga online, bo por contribui online, nos tin cuenta di banco 41 41 21 sero sero, bo por stort online di MCB. Nos tin e machine swipe manera mi a menciona y bo por bin personalmente bin trece den buzon bo send cash etc. Nos ta pendiente mi no sa cu nos por logra cu numero di telefon di di telefonnan cu nos a worde primiti di Telbo mi ta spera cu nan por logra awero pero si e no logra tambe e manera aki mes nos ta dal bay cune. Tur hende ta bon bini. Tur hende ta bon bini Boneiru completo ta welcome. Nos tin piscadornan di Corsou cu tambe a activa pasobra tur ta conoci di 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 Tuti. Anto no tantu Kòrsou a organis'é, nos a puntra kiko nan ke hasi, nan a bisa no, nan ta bin awe tardi den kare di kuator, nan ta bai live ku nos TV, di manera ku nan por sostené Tuti den den su momentonan difísil, ferfé loke ta pasando, tantu e komo su famia, pasobra no ta e so wòrdu perhudiká, su famia wòrdu perhudiká, su yunan i tambe e komunidat di Boneiru ku e ta sòrg pa tin piská riba mesa pa nan tur hende por haña kome. Nos ta bai ora ei. Amude, bo ta bai bisa algu? Mi ta imaginá mi promé bo hasi donashon na nòmber di e famia Dabuzi i kada un di e yunan. Sí. M'a tende ku meneer De Lannoy el a menshoná tokante di seguro. Wak, mi ta spera ku nos por siña for di e lès aki. Mi ta spera ku nos por yega na un un solushon once and forever pa nos tin un Un seguro ku ta cover e botonan di peskadónan. Mi ta pone mi mes disponibel na un bedrag anualmente. Si nos por yega na akuerdo ku gobièrnu, ke men, gobièrnu mi ta spera kuminsá yuda. Ta nos hendenan ta. Hendenan ku ta riska nan bida sali pa yega na nan pan di kada dia. Nos tur mester yuda. Ami por yuda si gobièrnu tambe ta yuda un anualmente ku un bedrag. Un pòt pa nos por yega fuera di e donashon ku nos a bai hasi. Mi ta pone mi mes disposishon pa un bedrag bastante responsabel, bastante bon, ku nos por yuda nan pa tin un seguro ku ta coverage botonan. Mi tin bon kontakto ku kompanianan di seguro. Nos por traha un pakete ku ta cover tur e bar e botonan. Nos ke un manera inventaris. Mi tin bon kontakto ku hopi hopi kompania di seguro. Nos tin hopi outo, nos tin hopi kos ku ta wòrdu segurá serka nan. Nos ta un kliente di nan grandi. Nos por negoshá pa tin un kobertura pa tur e botonan di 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 tur piskadónan, e miembronan di Piskabon. Anto moda ei ku nos por aserká gobièrnu. Ami di mi banda mi ta bai pone un bedrag, oke, a base di wak ban mira kon e prima ta bai ta anualmente mientras mi ta na bida. Pa yuda nos hendenan ku nan por tin un seguro ku otro biaha, spera ku no ta bai tin otro biaha, ok? Pero un un insidente por pasa, un kos por pasa ku nos tambe por tin seguro ku por cover. Un seguro ku ta bai cover no un kompleto, nos por traha riba dje, ok? Pasobra e ta fásil, nos por, pero nos ke tambe ayuda un tiki di gobièrnu, ami ta pone inisiativa atrobe pa nos por yega na e solushon ei pa por tin coverage once and forever. Tremendo. Esun ku nos sa. Kisas hende ta bai pensa, hende a bisa mi si, kisas esun ku no sa. Mi kier sa tuti ta di dos biaha mi ta papia ku nele, mi no ta un hende ku ta mi konosé su famia, ta un biaha mi a bai, semper mi ta kumpra piská saka dje, pero hende ta bai buska nan, ami mes a yega bai un biaha. Ma mir'é, osa, Kurpa sunu, kon e ta trahando, kon fort, kon skapa piská, i fuera di esei e risko. Ami ta un hende ku mi di boto. Mi hera pèrdè un binti aña pasá nei. Plaser, hende aki pa nan pan di kada dia nan tin ku sali riska nan bida pa bin bèk, ok, i kisas nan a bin bèk bashí tambe. Ta esei nos tin ku yuda otro, anto esun, ami ta kere peskadónan ta esun ku mas tin mester tin atenshon. Un yamada pa gobièrnu, pa diputado konserní, ban traha riba e pòt ei ku nos por cover pa tin un seguro coverage pa tur e peskadónan envolví pa evitá ku por tin un kaso asina. Ohala nos no ta bai yega asina leu ku ta bai tin otro kaso. Bueno, mi ta sigur ku Piskabon ta ku esaki tambe tene ku man duru. Duru, duru, Aimet. Paso loke ku señora Moody ta proponé ta mesun proposishon nos ta hasi na gobièrnu tambe. Piskabon tambe ta dispuesto di na kontribuí ku algu pa Suavisá, baha e gastunan di e piskadó. Ta ta imposibel, inkomprendibel ku un hende ta hasi un invershon pa su material p'e biba di dje, anto e no por sigur'é. Ta imposibel ku un boto su seguro ta dies bia mas karu ku bo kas di di tantu piso. E no ta make sense. Bo ta perhudiká bo mes hendenan. Dus mi ta kere ku inisiativa di Amudi, e intenshon, piska bon. Gobierno su parti, nos gobierno a primintí diferente cos, awor nan tin cu cumpli, mi ta kere nos a sinta na mesa, nos ta yega un solucion cu e e seguro, e compania di seguro, mi ke men di e cos aki. Ta na beneficio so di e piscadornan y nan por laga nan boto trankil atras pasobra nan sa ke ta di dek tambe. Tremendo, sigur sigur, mi ta kere nos nos. Inventaris por favor, mas pronto ta posibel, inventaris di tur e botonan, nan balor, na unda nan ta, ok, ante ora ei ami ta mi ta primintí cu mi ta bay cuminsa traha duro riba esey. Ora nos tin e prima, nos ta bin bek i ora ei nos ta bai aserka gobièrnu, mi ta bai anunsiá kiko ku mi ta bai mi ta bai cover, ok, anualmente pa nos por tin yele once and forever i esei wòrdu reglá, ok. No, nos ta sòru pa haña informashon ei. Wak, tur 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 hende tin nan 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 asistente, sekretario, nos tin Nancy. Nancy ta duizendpoot. Nancy ta regla kos i Nancy ta sòru pa Amudi haña tur informashon ku e mester. Nos ta traha un afsprak ku gobièrnu, anto nos ta regla kos aki te den detayes. Ok, mira kuantu kos bon a sali for den mediaton di awe meinta so kaba. Awor señor Amudi, abo splika nos kon e donashon ta bai tuma lugá? Esei mi ta lag'é pa mi yunan. Mi yunan tin e a bin ku e karchi. Anto nan dòi pa sele. Ok, un pa unu. Mi no sa na unda ken ai banda. El a yega e swipe machine? Nancy, Nancy ta ei. Laga Nancy bin para aki nan banda di bosnan. Anto un bia, un bia no, Imed, abo ta semper ta e persona ku semper bo ta ei. Tambe nos ke gradisí bo pasobra di berdad for di, si bosnan no sa no, for di un dia despues mi a yama Imed, nos a sinta huntu i nos a kuminsá Planifica, brainstorm con nos por haci, con nos por yuda. Y di berdad mi ke gradici abo tambe pasobra semper bo ta tey, semper ba ki dia cu nos mester di un cobertura pa cosnan social semper bo tey. Esey ta un gradicimento di berdad. Mi ke mi kier sa ta di nos tur nos ke gradici bo tambe no. Nos tey pa Boneiru y nos ta hacié pa nos piscadornan pero pueblo di Boneiru mester mira cu cos bon so tin cu sosode riba e lugar aki y nos tin cu bisa no na cosnan malo. Nancy tambe tey cu su swipe machine. Anto ken ta e promé ku ta bai Amudi abo por duna informashon? Sí, wak, mi tin mi yu, ok, Jad, Talin ku Angie, ok, nan tur nos tin, nan tin sinku karchi ku nos ta bai plamé den diferente kompanianan ku nos tin. Dus sinku diferente kompania di bo ta kooperando awor aki na modo di papia kada un ku $1000. Si. Anto total $5000 di donashon. $5000 ku Dios su poder. Si. Wow, aplauso. Danki. E kos aki ta algu grandi. Abo a bisa bo ta hasiele, e Piskabon a organisele i ba kumpli ku bo palabra tambe. Ku honor. Mi ta kontentu di ta akinan, ok. Mi ta kontentu ku mi ta hasiendo e donashon ei. El a sali di kurason. Anto mi ta spera ku nan ta nos por yega na un montante ègt ku Tuti por yega na su na su boto bek ku Dios su poder, pasobra berdad nos mester tei pa otro, nos mester tei pa otro, nos no por laga otro kai asina. Nos ta bo sa di Boneiru di trankilidat, Boneiru ku semper bo sa, aha, el a bai. E yu e yu homber di bo kinan den kuantu aña mucha ta seki empatá ku bo pasá bo kaba na kaminda na estatura. Mi kier sa estatura el a pas'é kaba no. Okey. Nos ta sigui ku. Ma bin, ma bin, bo aprobecha laga nan bin, laga nan mes haci ele, pa nan sinti, ok? Tur nan lombrishi, nan, nan lombrishi ta dera tur ta kinan. Tur ta boneriano. Ta nan sa kon boneriano mester yuda otro, anto esei ta echt un honor pa mi ta ku nan i laga nan mira kon nos mester yuda otro. Ok, ke men nos a buta Nancy na trabou pisa awe. Si, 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 si. Spera ku e trabou ei lo sigui tambe druk druk henter dia. Esei ta intencion, no? Si. No, pero loke ta great despues ku abo a comment tambe, hopi hende bou di bo comment a bisa kaba, nan tambe ta dispuesto na duna algu. Tin taxista ku a bisa nan ta bin duna $500, otronan ku tambe a ekspresá kaba ku nan ta bin duna nan Bo sa granito. kuantu hende a a para mi, ok, i el a konta mi ku bèrdat nan ta apresiá e inisiativa i nan mes lo bini pa yuda. Nan mes lo zorg segun nan por. Mi kier sa mi haña mas ku dies hende ku a a tuma kontakto ku mi. So p'esei mi ta spera ku awe ta bai dia ta bai ta un dia ku ta ègt aktiv moda ku nos por bèrdat yega na un bedrag ku di di un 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 bedrag basta bon ku nos por yuda tuti Korekto. ku neli. Esei loke mi a bisa tambe. Mi di ku piska bon kaba mi ta spera awe nochi shetor. Mas laat ocho or ora nan ta kla ku hasi konteo, nos por anunsiá un bedrag será ku Boneiru a entregá na Tuti pa e bai buska su boto bèk i sigui piska i pone pan riba mesa pa su kas, pero tambe pa rèstourantnan ku ta dependé di su piská pa tin platonan bon pa nan por bende. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. E sa, bo sa e ta e ta tata di famia, mi sa nan ta un famia uní, mi sa ku nan ta depende di e boto aki pa por trese bo sa un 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 pan di kada dia. Nos tur sa di bes kuando mi ta bai piska ku mi yu mi sa ki piskamentu no ta un kos fasil no i no ta tur dia pero e ta un trabou duru no. I bo ta paga gasolin bo ta paga diesel bo ta kore tambe po. Olanan ban wega ku bai yega si of no. Nos tur sa ki ki risiko esaki tin den dje. Pa esei ku Dios su poder asina ku tuti tin su boto bek. Mester tin un coverage. Ami ta un mi ta mi ta un persona ku mi ta pensa un tiki mas leu. Di bèrdat nos a solushoná, nos ta bai solushoná ku Dios su poder i ku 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 poder di ayuda di tur nos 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 hendenan den komunidat, pero nos mester pensa tambe pa tin un kobertura, un coverage di seguro. Esei si mi no ta bai mi ta bai hasi tur mi bèst. Mi ta bai traha riba dje, mi ta wardando nos haña e listanan ku Dios ke, mi ta bai aserka seguro, nos ta bai wak un un coverage kompleto, anto. Si tin mester tambe mi ta pone mi mes na disposishon, nos ta bai sinta ku ku gobièrnu pa nos wak kon nos por cover e prima ei ku nos por sigui anualmente ku neli ku Dios su poder. Pa nos klausurá Moody, mi ta kere ta great si bo por menshoná tòg e sinku kompanianan pasobra kon ku bai bin nan a koperá i Boneiru tambe gasta bèk seka nan pasobra nan ta gasta ku komunidat di Boneiru. Nan ta duna bèk na komunidat di Boneiru. Masha danki. Esei no por Dios no tabata intenshon. Pero ami ta kere ta great si bo ke hasi el. Mi ta apresi'é. Bisa bo mi. Sí, nos tin Dabusi Motors, nos tin Jats Motors ku ta Avis, nos tin City Shop, nos tin Dabusi Real Estate ku Dabusi Holding. Wèl kla, esaki ta un propaganda pagá pasobra Boneiru ta sigui hasi uso di bosnan produktonan tambe pasobra nan sa ku serka bosnan bosnan ta hinka bèk den komunidat di Boneiru manera ku e gesto di awe. Masha danki na nòmber di Piskabon. I Tuti mes ta ei tambe. Mi ta laga Tuti mes bisa algu tambe. Tuti gusta papia, pero pasa aki banda Tuti nos ta bute papia. Tuti, prome donashon ta asi, a mude, e ta kumpra piská seka bo awoki, bo tin ku wak pa bo boto ta ei bèk pa e grouper, e champou ta ei, pasobra ta esei nan e ta kumpra mas tantu ku piská kòrá. Mi ta imaginá mi. Ya, a Mudi, danki for di prome mania ku el a post ku riba riba Facebook. Hendenan a screen grab e mand'é pa mi. Ya, mi tin palabra pa pa gradisí ku e e gesto aki. Danki. Ate aki laga nan saka potret esnan ku tin ku saka potret. Piska bon tambe pasa aki banda señor Delanoy. Señor Delanoy, mi ta kere mas ku kontentu. Un promé donashon será ku ta manda un señal ku bosnan ta bai buska un bon suma pa Tuti, 5000 dòler di e kompanianan di Dabuzi. Sigur sigur Aimet, nos ta hopi sumamente agradesido na na señora Moody. Nos sa semper ku señora Moody tambe ta koperá en grande ku diferente aktividatnan na Boneiru. Awor aki el a bolbe demostrá atrobe ku e ta un boneriano. E ta e ta biba ku nos, e ta e ta konmové pa tur loke ku ta pasa riba nos isla. Dus den den e kuadro aki Piska Bon sigur sumamente agradesido. Tur te bisa kaba e no tin palabra pa gradisí señora Moody. I asina mi ta kere a Moody a hasi un inisio pa Boneiru kompleto demostrá ku nos ta solidario den e situashon aki i nos ta sostené Tuti den su lucha i nos ta yuda pa mañan ku Dios ke Tuti por trese piská atrobe Boneiru pa nos pone den nos tayó. Danki. Éxito. Bon, esaki ta e cobertura tambe di e medionan di comunicacion, entre otro nos a mira Live 99, nos tin tambe Nos TV, nos tin Dutch Caribbean TV. Un danki na Aimet Ayubi ku a tuma over awor i un rato asina aki ku e parti di ofisial kaminda a budi a hasi un deposito di 5000 dòler i awor aki awor aki nos ta sigui mesora ku un kombersashon ku nos a bai tin ku Nancy. Nancy, bon tardi. Awe meinta aki e parti ofisial, 5000 dòler di deposito ya kaba. Konta nos e sintimentu pa ku esaki i e importansia awe pa depositá komo Boneiru huntu aki na Solidario ku Tuti. Sí, un kurason gradesí, Lenexel. E kos aki ta gewoon enorme. Nos ta hopi, hopi, hopi kontentu ku e inisiativa aki di meneer Amudi ku a enkurashá nos pa dal bai awe meinta. I tur e yudansa ku nos ta risibiendo, tur e yamadanan ku nos ta risibiendo di enkurashamentu, ei no a mi ta pasa, hendenan ta yama mi verifiká number di kuenta. Awor ati mi a kabia haña un komersiante tambe ku a yama mi, ya el a manda mi screenshot ku el a depositá pa nos. Dus gewoon un kurason hopi gradisí na tur loke ku ta sosodiendo na e momentunan aki. Nancy, Awor aki nos tin mas ku klaro hendenan ta wak na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda. Informashonnan ku nan por yuda depositá awe, unda nan por haña nan, kiko nan por hasi i e number di kuenta, nos por haña informashonnan aki? Korekto. Riba nos Facebook page di Piskabon nos tin e flyer aki ku boso ta mira. Nos tin e di post nos number di kuenta di Kooperativa Visserij Vereniging Piskabon ta 41. 412100. Einan bo ta pone referensia solidario ku Tuti i bo ta pone e montante ku bo por depositá pa Tuti. Nos ta akinan te shete or djanochi na Kaya Nikiboko Noord. Nos tin e mashin di swipe, bo por tap, bo por swipe i nos tin e buzonnan tambe ku Rode Kruis a pone disponibel ku hende por pasa depositá su sèn kèsh. Dus nan por bai riba nos Facebook, mi ta hañando email. Miéntras ku e dia ta kana, mi ta bai hasi mi máksimo esfuerso pa kontestá nan mesora. Vooral hendenan for di Hulanda ta bezig ta pidi mi IBAN, Swift code. Mi ta bai traha riba esei pa mi poste tambe riba nos Facebook page di Piska Bon. Anto ora ku nan por haña esei tambe nan por WhatsApp mi tambe riba nos number tres bia shete 83 18. Si tin mester kiko ta, mi ta kanando ku e telefòn den mi man, dus e ora ei mi ta disponibel pa kontestá tur pregunta tambe. I ku esaki mas ku klaru nos a pidi un tiki komprenshon tambe mirando e preshon ku tin riba bo awe di tur e instansianan, Boneiru kompletu, e depositonan ku tin ku keda hasi. Sí, nos direktiva ta kasi kompletu. Nan ta presente aki nanan. Nos tur ta yuda otro kaminda ku tin mester. Mi tin nos kolega Lee ku ta pafó para kaba ku e buzon. Nos tin Eddie einanan ku ta sinta pa risibí tur persona. Perul tambe tei. Ya, manera bo bisa, e tin un tiki preshon. Nos tini diferente entrevista tambe ku ta tumando lugá. Dus, si mi no kontestá mesora, e indulgensia, pero mi ta bai yega na dje. Anto, for di djakinan tambe, un yamada. Si bo ke yuda ainda awe ku bo momento, ku bo tempu, mei ora, un ora, no ta importá. Si bo ke para un ratu ku buzon, bini, bin yuda nos. Esei tambe ta un parti pa kontribuí. Si bo no por kontribuí ku sèn, bo por kontribuí ku bo tempu tambe. Esei tambe nos ta apresiá enormemente. Un pregunta mas, ta bai tin buzon rònt Boneiru? Sí, nos tin. Awor aki, te ku awor aki tin un buzon na Van den Tweel, tin un buzon na Budget Marine, anto tin un buzon na Harbor Village Marina kaba. Nos ta trahando riba e sobranan, pero manera bo sa, tur kos ta bai hopi rápido. Nos ta trahando riba eseinan, anto ori pa durante nos tin e pèrmit. Un danki atrobe na JAZ i nos gezaghebber interino meneer Oliana, señora Zalma ku a hasi nan esfuerso ku e pèrmitnan tambe por a sali rápido. Nos ta masha masha agradesido pa esei. Nos tin e pèrmit pa un luna largu ku nos por plats e buzonnan. Dus si bo ta tendiendo e mensahe aki, bo tin un kompania ku bo ta bisa mi tambe ke koperá di e forma aki, Nos ta bin yama mi, nos ta sòru pa e buzon yega serka bo, anto ku esei tambe por wòrdu pone ori, anto ku e ta bira mas aksesibel pa e pueblo boneriano e ori tambe ku por depositá nan. Ok, Nancy, di parti di Dutch Caribbean Television nos kere mema boso danki pa bien tambe ku e por a logra pa kuminsá ku e mediaton i tur kos di tur klase di éksito awe. Masha masha danki Rexel, danki pa bosan presencia, danki pa semper bosnan tei pa support nos ki ora ku nos yama bosan ta presenta, anto nos ta warda bosan 2 or di merdia pa e siguiente parti official. Bon? Bon, tur kos bon no, danki. I esei ta Nancy ku nos a kombersá kuné di Piskabon, nos a pasa e parti ofisial kaminda ku a muri.